pavir nang ma? Pavir nang, pavir nang. Jakrong Langno pavir nang ma? Pavir nang, pavir nang. Jakrong Langno pavir nang ma? Pavir nang, pavir nang. Himanta policy go back, go back, go back. কৰিব নোৱাৰে, কি চিষ্টেম এইটো? যদি আমি কিবা এগ্ৰেছিভ হৈ যায়, কিবা কেছ হৈ যায়, লাগিলে একশ্যন লওক। নিজৰ জেগাত আমি একো কৰিব নোৱাৰে, কি চিষ্টেম এইটো? আপোনালোককতো কৰিব দিয়া হৈছেতো, আপোনালোককতো মিটিং কৰিব দিয়া হৈছে। পিচফুল ৰেলী কৰিম বুলি কৈছিলো, কেইবাৰ ক'ব লাগিব? ৰেলীটো কেনেকৈ কৰিব? খালি ইয়াত বুলি নহয়, খালি ইয়াত বুলি নহয়, খালি ইয়াত বুলি নহয়। Pai atum aphan, ilitum asomar, pai atum asomar aphan chulang chipilongle, parok chung atum achulang nangkithi pen chenglok. Ilitum aphan nangkachenek, nangkaholo ko-an lone pensi ilitum vangbom nangparbom. Di, sitame laso along bai sining chipi nangji abangke Karbi akhei akesung apaphurun pin ha pirthe longle kangduk penta nokpe keklang do. Chomang atum itum aphan nangkachenek, nangkaholo, itum aphan nangkapathi, itum ko-an lone ahut nangklanglo ilitum along nokbe, thong nokbe. Chomang recho ilitum pai atum aphan kachenek kaholo, chulang nangkerung ilitum asomar. Pi adim si panam nangpo laso ke. Lason pena. Lasi laso ahavar jongsi ilitum chekhang dunde ma Meghalaya territory along annex detlo putangte, kalukson kethenaiji abangke ilitum Karbi atum. Lake chechinisi keme. Isi ke ilitum alongle ta luksonpo, hini ke ilitum akhei ta dak lukson detpo lake. Laso apotsi nelitum ta mathalo, ilitum ta mathalo, Karbi Lo Charli Asong along kachepahem pu Songjai akhei atum ta pini mathalo, longri chepangbodet ta chokchedetji, ekhei chepangbodet ta, ekhei chepaluksodet ta chokchedetji apotsi, laso give and take ke itum kham khe nangji pu pen. Pini ilitum aphan nangpangrumlo, nelitum aphan ta nangphalo, nanglitum labangso kakham khe, give and take kakham khe aprogram along nangkachetongdun long avarsai nangpi pen, eson son ilitum akhei alongri alam kachephan long apot, neli alanglitum aphan ta kurvangthu pajir-iklo. Lason athaksi kevangjilang arni an pusitame, song abang ason ason asong dopikpo mene, ason ason asong klangbompo mene, sita Karbi akhei pu ke klangklelo. La ilitum pima non kedotang, laso akhei jongsi ilitum chepangdang thekte labang chingthurbompo, laso akhei chingthur thekte lake cheklangpelo. Karbi Anglong alongle ta non ko-an ma kedo, laso alongle ilitum chekhang thek pulote laso. Pasai deng koding lolang. Chinthong Head Branch pen chepatirpi ponsi Voice of Chinthong pasai deng koding lolang. Tuk labang nelitum choro-iklo alanglitum aphan. Je jasemet laso asai pen non la give and take Assam government pen Meghalaya angbong laso MOU kachetok. Karbi Anglong alongle Meghalaya aphan pi thekthe pu laso kakham khe alamthe si pare dam-iklo. Apotsi la ilitum kadokave sitame, nije dak alam ha 2021 29 March arni la MOU chetokdet pensi Karbi Anglong along do-an asong atum ta lake kham khedun phitlo. Nelitum ke 1951 pima kedo, nelitum a-district boundary so tengdun thip nangpo. Lasi nelitum Karbi Anglong Autonomous Council lapen ke Assam government aphan kachiningri ke lahenlo. Je laso give and take a-MOU bangthu ke non amat withdraw nangpo, lapen ke regional committee ta dissolve nangpo. Nelitum alongle Meghalaya aphan kipi abang ke kroikre veklo, laso alar border area along kedo arat atum aphan kapachingthurji akam, lapen border area along kedo nelitum arat aphan keraikom akam si Karbi Anglong Autonomous Council lapen state government atum sitame klem nangpo dak si. Nelitum ladak. Aphrangsi pini dak nangkachetongdun media korte do-an aphan sitame, nanglitum aphan sitame choro pon parpiklo. Pini nelitum ladak Chinthong havar along pini Voice of Chinthong pu pen nelitum dak Chinthong aseng tong pu pen nelitum pini labangso a-rally nelitum dak biponlo. Lasi pini isi akopai abang ke lalo, pini labangso a-rally kebipon along dak penang an arat nangchetongdun do, lasi alangtum sitame, alanglitum aphan sitame choro pon parpiklo. Lasi pini nelitum labangso Chinthong aseng tong pini labangso a-rally kebipon nangkok abang ke lalo, kadokave sitame chinilo, labangso give and take policy. Dei, labangso give and take policy abang ke nelitum kroidun thekthe pu nelitum isi aseng tong kachipidun aphansi nelitum pini labangso rally sitame nelitum biponlo. Lasi labangso give and take policy abang ke nelitum Karbi Lo Charli Asong lapen dak Chinthong ahavar arat lapen Karbi Anglong arat nelitum kroidun thekthe pu isi aseng tong kachipi aphansi nelitum pini labangso a-rally abang nelitum kebiponlo. Labangke nelitum alang kopima kaningje abangke nelitum chinidamde, sitame ahokpet abangke nelitum kipudunji abangke lalo, dak jongsi alangli sitame member do pulotangte alangli chini nangji. Lasi mo pen tame nelitum mei along sitame chethanlo, dak klardak alamthe abangke rat aphan abang than pachinta nangji, dak kopisi kachingvai ma kopima mo pen pu ason thakthak si dak klardak abang nelitum aphan sitame rat aphan pachini nangji. Lasi alangli kopine kani songdet kalilo, dak Karbi arat, Karbi